Sebuah prestasi nang kada bisa diucapkan dengan kata-kata bisa membawa baki bendera merah putih walaupun hanya tingkat Banjarmasin. Pasalnya, dalam penunjukan pembawa baki 17 Agustus ini, kada sabarataan pelajar SMA Banjarmasin bisa menjadi anggota pembawa baki pasukan pengibar bendera pusaka Banjarmasin wayah gelar HUT Republik Indonesia ke-73 di Pemko Banjarmasin. Sebuah prestasi nang kada bisa diucapkan dengan kata-kata bisa membawa baki bendera merah putih, walaupun hanya tingkat Banjarmasin. Pasalnya, dalam penunjukan pembawa baki 17 Agustus ini, kada seberataan pelajar SMA Banjarmasin bisa menjadi anggota pembawa baki pasukan pengibar bendera pusaka Banjarmasin wayah gelar HUT Republik Indonesia ke-73 di Pemko Banjarmasin. Sonia Soleha dari SMA Negeri 3 Banjarmasin sebagai pembawa baki bendera merah putih baisukan hari wayah takoni Prima TV mengaku sangat senang. Sonia Soleha pun mengakui bila dirinya salah seorang anggota pengibar bendera di sekolah. Namun, menjadi pembawa baki pasukan pengibar bendera pusaka Banjarmasin menjadi pengalaman nang kada bisa terlupakan. Menurut Sonia Soleha, kedisiplinan wan ketekunan berlatih menjadikannya terpilih menjadi pembawa baki bendera merah putih ini. Pertama itu pasti senang, terus tuh kebanggaan bagi saya sendiri dan orang tua juga. Terus tuh apalagi dipilih menjadi pembawa baki juga, apalagi pagi kan, jadi itu suatu kebanggaan bagi saya. Ya udah terbiasa dari SD, SMP, SMA, jadi jiwanya udah jadi paskibraka, jadi udah jadi gitu. Ya emang nggak tahu kan, diseleksi satu per satu, terus pas dipilih kan jadi suatu kebanggaan kan, semua perempuan nggak pasti memiliki rasa kemauan untuk menjadi pembawa baki. Ada syarat tersendiri gak, Ding, untuk membawa baki itu? Enggak sih, cuman tergantung kemauan, niat, dan juga bagaimana caranya untuk menampilkan yang terbaik itu aja. Dari yang terbaik dan yang terbaik. Dibawa rileks aja. Iya. Itu aja. Gugup tuh pasti, gugup tuh pasti. Tapi tinggal kitanya aja yang mengontrolnya bagaimana. Anissa Fitria Azmi, pembawa baki bendera merah putih di kamarian hari, mengaku sangat senang wan kada menyangka ditunjuk pelatih pasukan pengibar bendera pusaka untuk membawa baki pada upacara kemerdekaan HUT Republik Indonesia ke-73 di halaman Pemko Banjarmasin ini. Jadi kayak membangkitkan semangat para pahlawan, kemerdekaan, ingat pahlawan, pahlawan yang pernah berjuang kemerdekaan yang lainnya dulu, waktu dulu itu zaman Soekarno. Ya, semangat nasionalismenya jangan kurang lah buat generasi kita remaja sekarang yang mungkin kurang mengikuti itu sekarang. Sementara itu, Muhammad Arifuddin, kuitan Sonia Soleha, menyatakan walaupun keluarga bukan dari militer, namun kedisiplinan sudah ditanamkan dari anak-anaknya masih halus. Kedisiplinan yang diterapkannya pun, ujar Muhammad Arifuddin, bisa dinikmati oleh anak-anaknya, terbukti dua orang anaknya berhasil menjadi anggota Paskibra di banua ini. Yang jelas kita sangat bangga dengan prestasi dia kan, cuma semangat dia juga. Ya, kita sebagai orang tua yang mendukung, mengarahkan. Dulu memang kakaknya seperti itu juga tuh di provinsi. Makanya mungkin menurut kakaknya atau mungkin sudah ada di hatinya gitu sudah untuk menjadi paskibraka itu. Ya, kita kan memberi dukungan, bangun pagi, sebadan, jaga kesehatan fisik. Kita dari dulu memang kita anak-anak ini kita didik secara itu, walaupun kita bukan dari kemiliteran ya, tetap kita ajarkan kedisiplinan.